Pemirsa, pasien terkonfirmasi positif COVID-19 ring Kabupaten Bangli sane padem wilanganipun 56 diri ngantos tanggal 22 Februari. Wilangan puniki mawewehan adiri yening saihang ring rahina sadurungnyane. Ring data sane kamedalang gugus tugas percepatan penanganan GTPP COVID-19 Kabupaten Bangli, pasien sane terkonfirmasi padem inggih punika anak istri sane mayusa 62 warsa saking Kelurahan Bebalang. Pasien padem inucap molihang perawatan ring RSU Bangli sesampun petang rahina kajantenang terkonfirmasi positif COVID-19. Tios maweweh indik kasus pasien padem, GTPP COVID-19 Kabupaten Bangli taler nguningayang pawewehan kasus positif COVID-19 antuk kalih diri. Sane rauh saking Kelurahan Bebalang miwah Desa Taman Bali. Humas GTPP COVID-19 Kabupaten Bangli, I Wayan Dirgayusa maosang, maka kalih pasien punika kantun nglaksanayang karantina mandiri. Pawewehan inucap taler nadosang kasus positif ring Kabupaten Bangli sane terkonfirmasi COVID-19 ngantos tanggal 22 Februari ngantos langkungan 1.700 diri. Indik wilangan krama sane kantun karawat inggih punika wenten 131 diri, tur sane sampun kenak wenten langkungan 1.500 diri. Bangli taler nguningayang pasien kenak sane rauh saking Desa Tembuku, Peninjoan, Taman Bali, Sulahan, Panglumbaran miwah Kelurahan Kubu antuk kalih diri. Dayu Swasrina, Bali Post nguningayang.